Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Turabaramukije amahoro y'Imana bavukanye mwese muri Kristo Yesu. Ni mu kiganiro Saveur Divine n'ubundi twongeye guhurira kugira ngo dushobore kubana mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Uno munsi kuri mikoro rero mukaba muri kumwe na jewe Nsengiyumva Samuel. Turashimira Imana Data wa twese wo mu ijuru ko turi bazima. Imana yaradutabaye, yatubereye ubuhungiro, yatubereye byose, yatubereye intsinzi. Tukaba tugiye gusangira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo ca Esiteri igice ca 4 umurongo wa 14 niwo duhagararako. Ariko kugira ngo bishobore kumvikana neza duhere ku murongo w'10 tugeze ku murongo wa 17. Bibiliya y'ikirundi nkoresha ijambo ry'umutwe riravuga ngo Esiteri yemera guheba amagara ngo asabire abayuda. Maze Esiteri avugana na Hataki amurungikana amajambo kuri Moridekayi ati, erega bishikira b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami barazi yuko umuntu wese ari umugabo canke umugore yosanga umwami mu gwinjiriro adahamagawe. Hari cagezwe kimwe gusa kuri bene uwo, n'ukwicwa kiretse umuntu umwami atunze inkoni y'izahabu y'ubwami bwiwe. Bibaye bityo uwo niwe akira, ariko jeho maze iminsi 30 ntararengukishwa n'umwami. Nuko babwira Moridekayi amajambo ya Esiteri. Maze Moridekayi nawe arabatuma yishura Esiteri ati, ntugire ngo ni wewe wenyene uzokira mu bayuda bose, kuko uri mu ngoro y'umwami. Kuko niwe apfa kwihorera muri iki gihe, nta kizobuza abayuda gutabagwa bakarokoka, ariko bivuye ahandi. Nayo weho n'ab'inzu ya so muzohona. Nta ubizi kumbure icatumye uba umwamikazi, no kugira ngo uzoseruke mu gihe gisa niki. Maze Esiteri arabatuma yishura Moridekayi ati, genda ukoranirize hamwe abayuda bose bari i Shushani, mwisonzeshe ku bwanje, mumara iminsi 3 ku murango no mwijoro mutagira ico murya canke munywa. Nanje twe n'incoreke zanje tuzokwisonzesha dutyo nyene, mpeze mbone gushika aho mwamari, naho ari uguca mu cagezwe, kandi namba ndamukiwe no gupfa mfe. Nuko Moridekayi aragenda akora byose nk'uko Esiteri yamugeze. Imana ishimwe cyane. Duhagarara kuri uno murongo wa 14 uvuga ngo, kuko niwapfa kwihorera muri iki gihe, nta kizobuza abayuda gutabagwa bakarokoka, ariko bivuye ahandi. Nayo weho n'ab'inzu ya so muzohona. Ntawe wezi kumbure icatumye uba umwamikazi, no kugira ngo uzoseruke mu gihe gisa niki. Amen. Mana ishimwe cyane ku bwarino jambo. Tuvugane ijambo rivuga ngo, haguruka ube ingirakamaro muri kino gihe. Amen. Ni muri iki gihe nyene ubayeho, ugomba guhaguruka ukaba uw'ingirakamaro. Kandi Imana ikurema nta n'umwe yaremye ngo abe impfagusa, ariko Imana yarakuremye ngo
ube uwingira kamaro. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ridukomeze, ridusange, riduhindure, ridutume duhaguruka kugira ngo tube abingira kamaro. Yesu kandi adufashe cyane. Esiteri yabaye umwamikazi, arumba umugore wa Ahasuwerusi. Icyamugize umwamikazi nuko yabaye umugore w'umwami Ahasuwerusi. Esiteri na Moridekayi base baravukana, ariko Esiteri yarezwe na Moridekayi mwene se wabo, kubera Esiteri nta babyeyi yari afise. Moridekayi rero akaba yagiye ari inyagano igihe Nebukadineza yatera i Yerusalemu akanyaga abayuda akabajana mu bunyago. Niho Moridekayi yagenda muri uwo mugwi bari bagiye mu bunyago. Bashitse mu bunyago rero hari abantu bagumyeyo, hari abatashe barasubiye iwabo, ariko aba ba Moridekayi ba Esiteri n'abantu bagumye hariya mu bunyago. N'uno munsi imva zabo zikaba ziri muri Irani. Iri jambo ry'Imana rero tubonye nuko Moridekayi yatumye ko Esiteri kugira ngo ahaguruke, kubera abayuda bari bagiye kwicwa, bivuye ku witwa Hamani. Hamani akaba akomoka mu muryango w'Abamaleki canke ubwoko bw'Abamaleki. Abamaleki nibo ba mbere batanguye kugwanya Isirayeli iri mu rugendo iva muri Egiputa igiye mu gihugu Imana yabasezeraniye. Barabagwanije, kandi tubona yuko na Moridekayi nabakomoka mu muryango wa Benyamini. Uwo muryango wa Benyamini ni nawo Sawuli yakomokamo, umwami wa Isirayeli. Imana yigeze kubwira Sawuli yuko arimbura Abamaleki bose, ariko Sawuli ntiyabarimbuye, yasigaje umwami Agagi amugira imbohe. Ariko Samweli araza niwe yiciye Agagi. Reka ndakubwire mwene data, iby'Imana yatubwiye kurandura nitutabirandura biraturindiriye imbere, birakurindiriye ku rubyaro rwawe. Hera ubu icyo Imana yakubwiye kurandura cyose ukirandure, kuko kitabereye mu nyonga z'Imana. Aba bantu rero bari bishushanije n'abari barabagize inyagano. Reka ndakubwire mwene data, iki cyagezwe kimaze kuza yuko bose barimbuka, niho buguruka amaso. Imana ishimwe cyane. Ugira iki kugurura amaso nawe kugira ngo ushobore guhaguruka. Barondera kwigwanira. Niho Moridekayi yatuma kuri Esiteri umwamikazi ati ni uhaguruke, nutahaguruka nta kizobuza abayuda gutabagwa, ariko bivuye ahandi. Ngo ntawe ubizi cyatumye uba umwamikazi, no kugira ngo useruke mu gihe nk'iki. Mwene turi kuranyumviriza, n'igihe cyawe cyo guhaguruka kugira ngo ube ungira kamaro muri kino gihe nyene. Ushobora kuba uri mu muryango abantu bararyanye, abantu ntibacumbikana, ntibagihuza. Haguruka wewe ubinyenyeri, ubu muco. Imana ishimwe cyane. Muri iki gihe nyene ukibayeho, abari uhaguruka kugira ngo muri uwo muryango uhazane amahoro, uhazane ituze, uhazane kumvikana, uhazane ubumwe. Haguruka muri korale urimo, ishobora kuba irimo intambara. Haguruka mu ishengero urimo, hashobora kuba hari intambara. Muri iki gihe cyawe nyene uhaguruke, ubu wingira kamaro, ubu muco, ubu urondera amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinginga kugira ngo uhaguruke ube uwingira kamaro muri kino gihe aho ubaye hose, haba mu kibano. Nuhaguruke ubu wingira kamaro, impinduka zigaragare, kandi Imana igukoreshe. Imana ishimwe cyane. Mu gihe cy'intwaro y'abakominisita bishe cyane abakristo, baragwanya ubwoko bw'Imana. Uwatwara mu gice kirimo Uburusiya mu marepublika y'abasovietike yari Joseph Stalin. Aha rero barishe cyane abakristo. Hagera igihe n'abakuru b'amashengero b'amadini baremereye ko Stalin wari umuntu mwiza.
barishushanya bakaza bakamushyira hejuru bakavuga yuko ngo komunisme n'ubukristo birashobora kubana nta kibuza kuko byose ni byiza cyane. Ariko hari umugabo yitwa Richard Wurmbrand yakorewe amabi menshi n'intwaro y'abakomunisita. Hari kongere yigeze kuba inama yarimwe abantu 4,000 irongowe na Joseph Stalin nyene. Iyi nama baraza n'abakuru b'amashengero bakavuga yuko ata kibazo na kimwe komunisme iteye ishengero ry'Imana, yuko Stalin ari umuntu w'umukozi w'Imana, Imana iracokogwa uko nyene. Baravuga yuko Imana yigaragarije mu gihe ca mbere iseruka muri Moyize, hanyuma iseruka muri Yesu, ngo uyinyuma ya Yesu yabaye Joseph Stalin. Ariko aya majambo ariko aravugwa, umugore wa Richard Wurmbrand yuzura umubabaro mwinshi, ahindukirira umugabo we baramubwira ati haguruka ukura agakengegwe kuri Kristo. Richard Wurmbrand abwira umugore wiwe ati ninaramuka ndabikoze uno munsi urashobora kuba umupfakazi. Aravuga ati nopfuma mba umupfakazi hako ngira nkitirirwa umugabo atacamaze. Richard Wurmbrand arahaguruka aha izina ry'Imana icubahiro, arishira hejuru. Kandi ico kiganiro iyo kongre bari barimwo byaca byerekanwa ku mateleviziyo yose mu gihugu. Izina ry'umwami Yesu riravugwa, icubahiro kiragaruka kiba ku Mana. Ariko yarababajwe, yarapfunzwe, yakorewe amabi menshi, ariko yashize izina ry'umwami Yesu hejuru. Haguruka muri kino gihe kugira ngo ubungira kamaro. Imana idushoboze, Imana itugirire neza, abarushe, abananiwe, abaremerewe, abagwaye, ndinginga Imana kugira ngo ibabere umutabazi. Ineza y'Imana ibasangaho muri Yesu, abashoboze, abagenderere. Shalom shalom.